panafricanisme est né dans les entrailles de la souffrance, là où les terres de l'esclavage tentaient de passer jusqu'au souvenir de la terre-mère. Mais comme le phénix, l'Afrique s'est réveillée de ses cendres. Pousser l'ouverture en Haïti a prouvé que la liberté ne se mendie pas, elle se prend. Tout comme Aimé Césaire qui disait que l'indépendance et la liberté ne se négocient pas. L'Afrique saignait, mais son cœur battait encore sous le coup de fouet du colonialisme, comme du néocolonialisme. Ce qui nous a permis de passer de la révolte à la destruction de l'ordre ancien. Car les palais des rois sont bâtis sur des ossements. Qu'un vent de révolte les réduise en poussière. Leur pouvoir est un cristal et nos colères sont des marteaux. Les vieux mondes tremblent comme un arbre pourri. Une dernière poussée et il s'effondrera. Leurs lois sont des chaînes rouées. Un bon coup et elles se brisent. Nous ne demandons pas des miettes. Nous prenons nos richesses ainsi que nos responsabilités. Leurs prisons sont des cages, mais nous sommes des tempêtes à plumes. Chaque révolution est un coup de balai. Et l'histoire aime les ménages. Leur argent n'est que papier. Nos vies sont encre et fées. Ils ont peur de la nuit. Alors nous allumons des émettes comme des étoiles. Unis, nous sommes invincibles. Divisés, nous périssons. Disait Kwame Nkrumah. Même si selon Marcus Garvey, un peuple qui ne connaît pas son histoire est comme un arbre sans racines. Son Universal Negro Improvement Association, INIA, a allumé la mèche de la fierté noire.